Pedang boru ni tulang i. Marbabaenon marhahamaranggi. Na pajumpang di sosmed do hami. Ditodo rohami do na laho parumaenmi, na ingkon boru ni na mora. Molo rongkap do i, Tuhan do umboto i. Ai ndang na boi ala roha. Unang pola marsangkot, unang sai holsohon. Ai burju do parumaenmu. Gampang ma ida parumaenmu. Molo tung pe boru ni na bodo. Aha ma ida parumaen, molo gabe sirang do ujungna. Ujung do na ida. Paranak do amang, si boru na parumaenmu. Jalo ma inang, jalo ma amang, jangkon ma na parumaenmu. I do sirongkap ni tondingmi. Jalo ma inang, jalo ma amang, jangkon ma na parumaenmu. I do sirongkap ni tondingmi. Ya, luar biasa ya. Oke. Boha inna, adong dope? Songon na aha ale? Adong dope sian Baribaing? Baen jo songon na aha jo, baen jo. Songon na naik jo mandokkon ni leng. Iya. Dipanaik jo ni suara i. Oh, iya. Boha inna. Daftar sesa, ndang adong penghapusna. Iya, oke. Andorang so tapatorus na marlagu on, tapahaluar jo pengantin jo ya, songon na adong berengon. Iya. Ayo. Martolu na karas i. Operator kita, oke, baik. Ya, itu dia rekan kita. Ini dia rekan kita yang terbaik. Sepanjang masa ya. Martangah pudi kan? Karet diguloi. Oke. Oke, kita lanjut kembali ya hiburan kita. Ya. Ada. Matang puli. Lagu Tapsel ini, lagu Tapsel. Lagu Tapsel, Mak. Siregar Dondain. Ah, lagu Tapsel ya. Itu belum, Mak. Tapsel, Tapsel ini. Kita sih udah ya. Tama dulu saja makan. Hah? Dulu saja kan. Mau diandungan dukun? Manual. Oh, oh. Ima jo nangkin requestan ni Kampung Kandaan. Tapsel na. Sandi, sandi. Sandi. Di, di. Sandi. Oke, sesuai permintaannya kita coba satu lagu berasal dari Tapsel ya. Bapak dari selatan so pasti. Ubat bete, au lain si doang, cuman na lagi serak do lele itu dongan konda. Ke jadi tatu mandeling itu. Olo, au pe. Kok ada lagu i? Ya. Oke, Mak. Oke, Mak. Mana, Mak? Hubaen ma ho anggi, songon harahang, holan sajo manadai. Aha do be hurangna au di matami, songon paganteng ia, sai ditolak ho do ninna i. Oh, heran do au ale anggi. Sannari ma dung huboto uluan ni cintami, anggo do hape anggi. Oke, itulah tadi ya lagu yang jauh-jauh kami bawa dari Tangsel ya. Iya, arah laut. Iya, masih bersama kami tentunya dengan Lex Tama ya. Oke. Sebagai tembang berikut kami coba. Oke, baik. Persembahkan dulu ya lagu Martangan Pudi. Hah? Belakang. Alana, sejok-jok do Martangan Pudi nian. Ahe. Oh, inang simatua i do da. Oh. Mantap tulang katanya. Semangat terus, semangat terus. Oke, kami kan. Ayo, ganti dulu, ganti. Satu lagu Martangan Pudi. Bia do carana tahe mambaen bahasa Indonesia Martangan Pudi? Ada lah. Martangan Balang, ini bahasa Mandailing muse deh. Bia do Martangan Pudi bahasa Indonesia ada tahe. The hand belakang. Oh iya, pasti. Seperti ini kan? Ya, the hand belakang. Gimana maksudnya itu? Kalau bahasa Indonesia kan? Kalau naung indah nih, Bapak. Ya. Goyangkan tua. Oh, no. Molo ndang muat be na marfoto i, boi do minggir jo pengantin. Bia do carana marfoto na si pengantin. Oh, nah. Senyumnya. Iya. Oke. Tiga. Iya, luar biasa ya untuk siang hari ini. Bah, ya, selamat datang buat, ya, pesuling kita yang Iya. Iya, iya, Mister Manalu. Oke, satu, dua. Oke, kami coba. Oke, ya, terima kasih tentunya. Ya. Tembang ini lebih indahnya diciptakan oleh Ibu kita ya, Herlina Bitubulu. Inang, inang na uli lagu. Huboto do inang arsak ni rohami tu ahu anakkonmu. Godang do na hutahi, tuk do nang gogoku, alai ndang tardoham parumaenmi mardalananku. Boha, boha do bahenonmu? Ndang na so huhatahon inang tu parumaenmi. On ma singkat ma barba, tubu ma nang bada, mabiar ahu inang. Sega sude pahompu. Unang sai tangis ho inang, tangis tubu. Mangadu ma inang tu parumaenmi. Unang matele ho inang, na uli lagu. Pamalum ma roha, pahompumi ma bere. Tulang saina, jongjong saina, inang na uli lagu. Tarsumpu ma marparumaen, sisongon inang, mangancur ma roha. Yang artinya, iya, bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Iya. Dan oleh sebab itu, buanglah sampah pada tempatnya. Begitu juga dengan mantan, ya. Iya. Iya, dibuang pada tempatnya. Kalau mantan, kalau tidak berlaku lagi, kembali ke orang tuanya. Iya. Jangan dibuang di tempat sampah. Karena berharga. Boha, boha do bahenonmu? Ndang na so huhatahon inang tu parumaenmi. On ma singkat ma barba, tubu ma nang bada, mabiar ahu inang. Sega sude pahompu. Unang sai tangis ho inang, tangis tubu. Mangadu ma inang tu parumaenmi. Oke. Oke, ya. Lagi-lagi dan lagi kita berjumpa kembali. Ya, untuk lagu kali ini kita coba bawakannya Tartibu. Na sitorus do rohangku ditipu halak on. Na sitorus do rohangku ditipu anak boru. Alah. I do. Iya. Au ndang tong olo, ndang olo isi. Oh, iya. Isi do naik kamu. Ndang nama aku, Bang. Iya. Oke. Mangaku suara operator ini, apa aja? Oh, operator ini lebih luar biasa. Iya. Operator ini mangaku, baik. Pindah maju tu komandan ini. Ya, di angka tondong nami, baru tahap. Tapi dipotong masih panganon, bagaimana? Halo. Ya, selamat datang buat undangan kami. Iya. Oh iya, hampir lupa ya. Ya, untuk kedua mempelai, selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru ya. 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 So marhallet pe taho hita na dua, tung na putus pe taho pargaulanta, nga patra be au ito. Daripada lalap rohangkon laho maningkiri ho. Tumagon na mamutu nang pe borat di roha, nga rela be au. Di jonokku bohimi, bohi na pilak, di lambungku hatami, remes be hea, ndang na tartibu au. Ndang hurimpu songon i pangalahom molo di pudi i. Tu au hatam setia, di saat pe ho setia, di sada manggoral cinta. Sudah, sudah, ada lagu. Tiga hari ini kau kecewa. Tiga hari kau mangaku salah. Salah do huboan tu ho ito. Hurimpu gabe muba. Luar biasa. SBG, jangan kau tertipu. Isi ma ho. Milas. Oh, maksudhu, so. Molo adong antong mangalambai, lambai. Ah, banyak kali. Aduh, komentar. Banyak kali gerakannya, Lae. Ah, isi. Ini, oh. Rotasi ni nga. Nunga be na nunga. Olo nga dimulai be nang percuma name. Oke, kita coba lagi ya. Pariban dari Jakarta, kita coba masih berendang ya. Oke, Bang. Gurjak atuh, Bang. Pariban dari Jakarta. Awa, wahati. Madung. Hah? Banyak kali gerakan, Lae. Tuh, mana semangat tuh sini? Semangat tuh sini. Iya. Iya, kita gurjak dulu ya. Kita joget dulu. Yang punya pinggan agak digaul-gaul dikit ya. Setelah waktu tuh bisa. Iya. Ndang boi ho marasa, asa mangolohon dia. Iya, iya, luar biasa, ya. Iya, di angka tongtong nami na baru sahat dope na so marsipanganon, ba marsipanganon ma. Iya. Di angka naung marsipanganon, baru naeng marende, ba. Boi tong. Iya. Iya. Menyumbangkan suara emasnya, bisa. Iya, pasti. Iya, pasti. Opi, pegang. Oh, maju, stop, kita ngomong. Oke. Ya. Atau kita ini bikin. Iya. Hehe do, mamereng siaran langsung. Aduh, nah. Iya. Siaran langsung, nah, maksudnya apa? Maksudnya, pura-pura. Ise? Ya, untuk like saya, sibolis na burju. Jangan cepat. Oke, baik. Ya. Satu permintaan dari kakak kita. Sebagai tembang berikut yang dimintakan oleh Silih Loja. Tetap kepiri di pikir. Ya. Alias. Awan. Asa so pusing ho i, jala apus ma idungki. Dalam arti, cintailah sesamamu. Iya. Seperti engkau mencintai dirimu sendiri. Cintailah aku, walaupun aku tidak bersedia. Dan begitu juga yang diartikan dengan kalau sudah madekdek kalapa itu, berarti sudah matoras dia. Oh, ada yang madekdek matoras. Iya. Dimakan bulan. Masih godang do na hupasahat tu ho, di nunga las ni roha, holan ahu do na umbotosa. Ndang hupasoada basabasa ni Tuhan, na nilehonna tu ahu. Alai saonari na masihol do ahu. Asa hupasahat, asa hupasahat na di rohangki. Satongkin pe di lipingki. Asa pusiholmu, asa pusiholmu, jala apus ma idungki. Asa pusiholmu, asa pusiholmu, jala apus ma idungki. Luar biasa. Satongkin pe di lipingki. Ya. Iya. Itulah dia tadi ya, lagu permintaan dari Partoras, luar biasa. Mauliate ma di angka na nunga marholong ni roha. Ya. Iya, na marbagi rejeki. Iya. Di angka na so ro pe. Iya. Iya. Roha. Iya, so roha. So roha, iya. Ai berarti ngaranna son. Mardalan speaker buang. Adong, Pak. Adong dope. Adong, Pak. Na dia pengantin i tahe nangkin laho. Sepatu sih. Eh? Tidak ada lagi. Bah, isa bah. Oh, lagi. Songon na so senyum masih. Oh, iya. Senyum atau senyum dia mah. Iya. Hari bahagia. Senyum. Iya. Plus up nanya. Iya. Luar biasa teh. Nah, iya lah songon i. Eh? Nah, iya lah. Ah, enggak, enggak serius. Oh. Tapi itu hanya di Paula kau. Di Paula kau. Di Paula. Apa orang udah jalan? Tamu ini semua. Marahi, marahi. Oke, sip. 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 Lo. Iya. Tong ma jolo ni hibur ke. Iya. Ya, untuk adik kami yang baju hitam ya, silakan makan ya. Si. Molo boi, budak dodo hasian. Olo, parau. Baik, kita Mister Jami, ya, sejahtera. Ya. Agak sedikit aja naik ke atas panggung, ya. Ini dulu kamar mandi online. Oke. Boha inna hita he. Sambung dulu. Tolu. Tolu hali kan? Tolu hali. Halo, kasihan. Ini protokolnya. Ro ma hamuna. Masa lalu ini teh.